Keima kahung tai. Kangailut kachate, keima neingainau, nataonau le nakanau, namitlhi lonnate ho ka angsunga hung lhungin. Hiche namitlhi lonna ho, keima neingaina ho donbut dinga keima hung kahi. Nahon neingai sang uva keiman kangailut joh neive. Hiche leiset a jong, vangam chana keima koma dinga kanam deilhen kangailut kachate nahiuve. Nachung uva lungmonna le kipana kakoi nangma hon jong nakihet thei tauve. Nachung uva lungmonna le kipana kakoi kanam deilhente, atahsan lou ho chunga jenga jong kilang thei ahibouve, lungmonna nanei u hi. Ahin nangho, ka-o tahsan ho, lungmonna le atahsan lou ho lungmonna vang kikhe ding ahi, kibang ponte. Ajeh chu nangho a lungmonna pa hi, hiche leiset gal le tol a lungmonna keu hilouvin, van lungmonna jong nanei thau ahitai. Nangho lah a jong, hiche Pathen ahile itia asei masa ho asei jinga akhel lou ham tia gel jong na um uve. Adeh a atahsan lou ho asei sasa sei a, hiche hi iti thei ham tia gel jong asei jong na um uve. Hinlah keima kikhel tih neilou, hingjing hatchungnung na Pathen u, Alpha le Omega Pathen kahi. Hiche photchenna chun kathuseisa ho jouse jong khatcha athon umlouva, abana jong akipel umlouva, aban bana nahin noh diu hung guilhung ding ahi. Nachung uva hiche ahung lhun kahse a khatcha jong kipel pontin, aguilhun kah a hi kahoupi nau le kathuchang man jong kikhel deh ponte. Ahin, nangho aja a atahsan ho vang mi hampha nahiuve. Hiche leiset gou ding bou nachung uva keiman kagong pon. Hiche leiset a jong naphatthei diu, natu nacha khang u, akhang ason son a dinga, khang soma kakoi thei le, van muna itobang gou kakoipeh diu hitam. Hiche mun soma, mun 70 kakoipeh ding nahiuve. Hiche leiset a nakipana sang uva, van muna keima angsunga nakipa diu chu, keiman kadeisah le kagonpeh joh nahiuve. Muna kakoi hi amani go hilouvin, nathoh hu, natoh hu, nachung uva amani chan banga nangho jong amani go hilouva nachan tha thei diuvin keiman kagonpeh nahiuve. Ajeh chu keiman kathun kahoupiuvin, chukei a kona koi hile hinna thupha changa chu achan khompi ho jong chang ding ahi ti chu keima thupehsa ahibouve. Hiche nanghon nakipanau kalhacha teni chunga nagou houva, nakipanau nasuhlangna ho, amani chung go hilouvin keima jal a nabol u le keima angsunga nagou nakisuhpung nau ahi jo bouve. Ajeh chu amani chunga jong kakoi tan, akipapi hon chu kakipapi a, alunglhaina hon chu kalunglhaipi a, aphal hon chu kaphalpi ding ahi, ti keiman achung hon a kakoisa ahitan. Hiche achan u chu amani go hilouva nangho jong chang thei dinga keiman kagonpeh nahiuve. Amani achan ding ho chu nangho jong nachan tha diu ahi bouve. Amani chunga hiche kakoi gou chu nachan tha diu ahi. Ahin tun amani chunga kalunglhaina thu kaphongdoh jingin, kakipana thu jong amani chunga kakoi jinge. Ajeh chu achung uva kakoi kathupeh ho, kathupeh bangin atonglha jing uve. Hijeh a chu achung uva hiche phatsahna keiman kakoi ahi. Ahin amani chunga keiman kakoi banga hi, keiman akhanga jong koima chunga kakoi pon. Kaseijui ho le, kaseijui ho tailou, midang chunga keiman hiche tobang thil hi kakoi pon. Ahin tunin nangho nam mite, kadeilhen le kanam deilhen kangailut chate nahi tah jeh uvin kipah jouvin. Hiche keiman vannoi pumpi kahoupina hitale, hiche kaphatsahna kakoi pen hi namdangte chunga kakoi ding ahi bouve. Ahinla nangho nam mite kadeilhen khah jeh in, kaseijuite chunga kana koi hiche phatsahna hi nangho nam mite kalhacha teni chunga kakoi ahi. Kipah uvin. Kipah uvin. Nangho nam mite chunga hiche kalhacha teni chunga kakoi kaphatsahna hi namdangte chunga kakoi talou ding jeh in. Nangho nam mite kipah uvin. Achung uva kalunglhaina tonsotna kakoi ahitai. Kanam deilhen nahiuva, kalhacha teni chunga kalunglhaina kasosah banga hi, kanam deilhen nangho atahsan ho chunga jong kaphattheina ho thon louva kasosah ding ahi, kipah uvin. Nam vangpha nahiuve. Nam vangpha nahiuve. Ajeh chu aphatsah kaphatsah a, alunglhainau kalunglhai a, akipanau kakipapi thei lhacha nanei jeh uvin kipah uvin. Nam vangpha nahiuve. Ajeh chu keiman hiche tobang phatsahna hi namdang chunga kakoi talou ding ahi. Koi kit taponge. Tunia nanei u, kalhacha teni chunga gou nanei u hi, hiche leiset gou ahipon, van gou ahi, kipah uvin. Nangho nam mite, nahamphatnau, nanghon nakihet pouve. Hiche nam mite hi, leiset kisem til a kona keiman kalhensa nam nahi jeh uvin, naphatlouna ho le nachonsetna ho uvin kavepon. Ngailutna joh a kavet nahiuve. Kanam deilhen nahi jeh uvin kipah uvin. Napu napau khanga pat a keiman kana deilhen, Abraham son, Jacob son, tahsa kanam deilhen te jong, hiche leiset tahsa a kahunga, keima eideh le eidou a, thisan soh a panga cross chana eipedoh in jong apang uve. Hinla keiman kalethuh pon, kasumang deh pon, ngailutna jal in katung thotho ve. Chuvang chun nangho hi lhagao a kanam deilhen nahiuvin, nanghon jong lhagao a neidou uve. Lhagao vin neidou uvin, nakamsoh ho keima douna ngen jeng ahitan, nachihna ho, nalungthim houva keima douna nakhol uvin, hiche ho chu nahin sodoh jiuvin, hinla keiman hiche ho jeh chun nasumang deh pouvinge. Ajeh chu lhagao a kadeilhen nahi jeh uvin, hiche nam hi keiman kasuhdam a, katun ding. Hiche gal hi lhagao gal ahin, kajo tah in keima vilna le ka-ochang jong thip deh pontin, kasemphat tah in kavilna jong tang deh ponte. Tahsa kanam deilhen, kamiten cross a thisan soin eipedoh uvin, hiche cross mun a chun vannoi gal kajouve. Tunin lhagao a kanam deilhen nahon, hiche kangailutna ho hi vantil gilou hon naso uvin, napedoh uvin, hiche lai mun hi vantil gilou kiphonna hon napedoh uvin. Hiche lai napedohna mun mama uva chu lhagao a gal kajo ding ahi. Hiche napedohna mun uva chu vantil gilou lhagao gal keiman kajo ding ahi. Nachung uva Michael in ong ahi tan kholhang asam e. Hiche nam mite dou ding koima umlou hitam tin, oging tah in, galhat tah, galhang tah, Michael vantil in nachung uva ging tah in kholhang asam e. Galhat tah, galhang tah, Michael in leiset kol ning li achonin, chitin namtin, hiche nam mite dou dinga koi kipan ding ham tin, aga thilin, aga velhan, leiset kol ning li avilin afangin, hiche nam mite dou dinga kipandoh, hangsan tah a kipedoh ngam koima aumpoi. Ajeh chu Pathen in avil, adeilhen nam mite ahiuve, atiuve. Hatchungnung Pathen in adeilhen, avil, a-oja nam mite ahiuvin. Hiche lungput chu khatcha nanei pouve. Hangsan tah a dou dinga kipan ngam khatcha aumpoi. Hiche galjona gu chu hilouvin, vantil gilou engse ho galjona jong nachung uva akoi tha ahitai. Nachung uva kakitepna khatcha thon pontin, Michael in nachung uva kholhang asamin, hiche nam mite dou dinga nam lentah hangtah koitobang hung kipan aum a le, ama sanga hatjo nam thuma katundoh ding ahi. Akidintepi ding, ama sanga nam thuma hatjo keiman katundoh ding ahi, atin Michael in nachung uva kholhang asam e. Ahin um pontin, ajeh chu Michael kholhang sap khu ngai uvin, leiset kol ning li a gafangin, agakholin, hangsan tah a hiche nam mite dou ding, akipan ding lungput koimachan aneipoi. Ajeh chu Pathen in avil nam mite ahiuve. Tutah chun Gabriel in lekhajoh ahin choijin ahin thamin, hiche thupha chu nam deilhen te a ding ahi. Hiche thu hi kahin poh ahi. Nangho Pathen in adeilhen nam mite nahi tauvin. Iti hampha hampha nahi tauvam? Hiche leiset a gou lo ding jong napeuvin. Tonsot a ama koma dinga alhendoh cha nasah tauvin. Keiho hi avantilte kahiuvin. Michael napeu jong tua ding kah ahipon, tonsot a Pathen chate nangho vanmun a jong nangho jen le ding le veng dinga keiho hi kisaboi kahi bouve. Nina a, hiche leiset a nangho vil dinga hingjing hatchungnung Pathen, atheng, atheng, atheng tia seraphim ten avahchoi chimlou hatchungnung Pathen in angailutna lhagao a alhen achate nahiu hi. Hiche leiset midangte sanga jong angailutna chungnung jo. Van mite keihon jong kaheuvin, nachung uva alunglhaina le akipana, navilna ho keihon jong kalung u adongin, kahedoh thei leu tapouve. Iti ngaiya nangailut u hitam? Leiset pumpia dinga apeh athu a jong angailut ji umchan dol nahon nahetauve. Iti ichan gei ngailutna ham, nangho mihem lunggel a nagel khel lam u ngailutna chu ahin. Hiche hi keiho van mite hon jong, vantilte hon jong, hichan gei lomlom ngailutna hi ichan gei lomlom ham ti hi kakholchen jou pouvin. Hiche ngailutna chu chang nahitauvin. Hiche leiset mite dang sanga ngailutna chungnung jo chang nam mite nahiuve. Ichan gei lomlom a nangailut u hitam? Hatchungnung Pathen in ana thupehsa, apehsa nahitauve. Hiche ngailutna thu hi mihem chihna khol a kholdoh jou thei ahipoi. Mihem chihna kholdoh thei ahipoi hiche ngailutna hi. Hiche ngailutna hi ana pehsa ahitapouve. Mihem chihna kholdoh jou hoi ahipon. Mihem chihna jeng hilouvin, keiho van mite le vantil ho chihna hetna jong kholdoh jou hoi hilou ngailutna chu ahibouve. Thumna, nangho mite hi hiche leiset mite chonna chon dinga Hatchungnung Pathen in nalhen u ahipoi. Van muna ama koma goulo ding ama koma vanmuna goulo ding le vanmuna chon tabanga chon dinga adeilhen nam mite nahiuve. Hiche leiset bouva goulo ding le kichai dingin nadei pouvin, ama koma vanmuna goulo dinga nabonchauva angailut le adeilhen, achate nam deilhen nahiuve. Khatcha kisumang louva, nanam pumpiu khatcha kisumang umlouva, nabonchauva ama koma nalhun soh kei diu chu, aman adei le anam deilhen nam mite nahiuvin. Hiche deilhenna nam, deilhenna namdangte chunga akoipoi. Nam pumpia akidalha umlouva, ama kom lhung dinga adeilhen nam, angailut nam mite nahiuve. Hiche thupha sim dinga ahin sol chu Gabriel ahin, nangho nam mite dinga ahin tun nanghon ngai uvin. Keiman kavantil ho jong nangho chunga kisalal dingin keiman kakoi in, thupha sep ding le naveng diuvin keiman kisalal tah in kakoi jinge. Chutabang chana hi namdangte chunga keiman koi ding hitave leng, hiche kavilna hi namdangte chunga kakoi ding hitave le, tunin thilsem jouse hi athah in semthah in kating. Ahinla, hiche chu kasemthah lou ding ahi. Ajeh chu keiman nangho nam mite a dinga kana thutepsa chu tua hi nanghon nahin jot pau ahibouve. Tunin kavantil ho, nangho dinga kamanchah ho le kathilbolpeh ho asumil jong naum tauvin. Hiche kami manchah pa, tahsa kajapa jeng jong, taitomna le musitna ahilou lamtah a sodoh ding go a thusei lungchang pu jong naum tauvin. Hiche chu hitabang achunga thanei dingin keiman mihem khatcha kasem pon. Hiche tahsa jong hi kei ahin, alhagao jong kei ahin. Achunga hin keiman tha kanei in. Achunga thanei keima kahin, keiman kajiltil a kapui a, kasosah dungjuia thilsoh ahibouve. Achunga thuse soh a, thuse manga, thusei doh a, hiche tahsa kamanchah pa thuse achunga sodoh a jong naum uvin. Hiche tahsa hinna le lhagao hi kei ahin. Hiche tahsa hi keiman namdangte lah a ana sem leng, tunin nangho nam mite hitabang vilna hi umpon tin. Hiche tahsa hinna le lhagao hi nangho nam mite lah a kana sem a, hijeh a chu hiche tahsa mangcha hi keiman kaloupina le kangailutna suhlatna dinga nangho nam mite kahung vil thei ahi. Hiche tahsa jeh in nangho nam mite nanei jeh uvin kipah uvin. Nangho nam mite le vannoi mite koimacha achunga thanei dingin keiman kasem pon. Keima ahi. Achunga kamse soh a um ho jong kisutheng uhen. Ajeh chu hiche tahsa hi keiman kamanchah a, akama kona na phatthei na diu hung longdoh a. Hiche kamchanga kona hi na galjonau thu jong hung kiphongdoh a. Hiche kamchanga kona hi tonsot hinna na nei theina diu thu jong hung pot nahin. Hiche kamchanga kon hin thuse hung potdoh hen. Achunga in jong koima kaphal deh pon. Hiche sang chun, hiche tahsa athen jing theina ding le kamanchah jing theina dingin taopeh jouvin lang. Atha ahat jing thei a, athen jing thei a, kamanchah jing theina dingin taopeh jouvin. Ajeh chu keima atheng kahin, kamanchah ding le ka in jong athen angai e. Ajeh chu nanam sung uva hiche tahsa tailou kiphonna ding dang khatcha kanei pon. Hiche tahsa athen lou a le kakiphonna ho jong najah thei lou diu ahi. Tunin hiche tahsa thenna dingin, hiche tahsa athen angaijin. Ajeh chu hiche kamchanga kona tahsa kamanchah hung potdoh kathu jong atheng ahin. Nasuhtheng jing u ngai ahi. Ajeh chu, hichea kona hung potdoh atheng ahi banga atheng bou hung potdoh jing theina dinga, hiche tahsa hi athen ngai ahi. Hiche atheng ahi bangin, atah a kona hung potdoh, atah chu atheng ahi angai e. Tunin nangho, nangho mihing le mihing lunggel a kona lungdonna nei jong tampi na um uve. Hiche tahsa hi athi tabanga keiman kajah ahin. Ajeh chu hiche nikho hi nahon nana ngaipha uvin. Hiche tahsa kajahna chunga hin nahon nahet diu atam e. Ahinkho hi kei ahin. Hiche tahsa hi hiche nikho a ding keiman nana sem hih leng um pontin. Hiche nikho hi keiman kasem ahin. Hiche nikho, kavil nikho hi um hih le keiman ama tahsa jong ana sem pong kate. Hiche tahsa hi thil danga keiman kajah lou ding ahin. Kaloupina kaphon keu hilouva, lhagaova hintui a jong keiman kajah ding ahi. Tunia nakipa nau hi koiya kon ahi nahon nakihet chen tauve. Nahamphat nau hi nahon nakimu chen tauve. Hiche leiset a kona hamphatna chang nahi pouve. Keiya kona hamphatna hiche twi theng hung longdoh chu nangho nam mite chunga kalonsah ahi. Kalonsah jing ding jeh in kipah uvin. Ajeh chu hiche leiset a nachan diu sangin vana nachan diu asang joi. Nachung uva hitobang thil loupi kana koi ho jong nasumil gam tauvin, ana ngaipha uvin. Nangho atahsan ho, atahsan ho chung bou hilouvin, atahsan lou hon jong ana ngaipha uvin. Potdoh bu 13. 8. Achaichan nasim lhau angai. Nachunguva kajopi ho le aguilhung ding ho, tunin hethem louvin totnopna nanei gam tauvin. Phaten ana ngaiphauvin. Kathua kahoupina. Potdoh bu, bung 13, chang 8 na pat achaichan. Kut kipat teng Egypt nadalhah uva Pakaiyin thil nabolpeh jal uva hiche thil nabol u chu nachateu hilchen un. Kalchuh kut kinit hi khutna chao kibut bang le chalpanga sum-eng kikhai banga nanei diu. Pakaiyin ban golhatna Egypt a nahin puidoh jal uva, Pakai danthu sim le lungchina seiji nahil jing diu ahi. Akitep phat chan kumseh le hiche kut hi mang jing jing un. Giltah a napu napateu koma napeh diuva akitepsa Canaan mite gamsunga Pakaiyin nahin puilut tei diu ahi. Gam chu apeh teng u, cha peng masa jouse Pakai napeh diu ahi. Gancha peng masa achal jouse jong Pakai chan ding ahin, sangan peng masa achal chu kelngoi a nakile choh son diu ahi. Sangan chal chu nale choh nom lou le alol heh bang un, nachanu pasal peng masa jouse nakile choh cheh diu ahi. Khonung teng nachauvin ibola hiche kinit ahi nadoh teng u, kasohchan nau Egypt gamsunga kona Pakaiyin ban golhatna eihin puidoh u ahi. Egypt lengpa alungtah a eisolda phat uva, Pakaiyin Egypt gamsunga chapang peng masa jouse, mihem hihen gancha hile, atha gama, hijeh a chu gancha peng masa achal jouse Pakai a kilhaina kithatna, mihem peng masa ho kile choh son ahi. Hiche hi chao kibut bang le chalpanga sum-eng kikhai banga milmo a kinit jing ahi. Pakaiyin ban golhatna Egypt a kona eihin puidoh u geldohna kinei jing ding ahi, tia nahilchen ding u ahi, ati. Egypt lengpan Israel te asoldoh phat chun lampi gompen ahivangin Philistia twipang lampia Pathen in apui pouve. Pathen in galsatpa ding amudoh teng u Israel ten lungkhel a Egypt a kile kit agot diu kadeipoi, ati. Israel te chu lampi kolvel lam, twipi san lam joh, nelgam lama apui joi. Israel te chu galsatpa dia kigosa ahiuve. Joseph in Israel te giltah a akitepsah dungjuiyin, Mose in Joseph long apui. Joseph chun Pathen in nahuhdoh teng u, hiche muna kona kalong napohdoh tei diu ahi, anati. Israel ten Sukkot dalhan nelgam pamchin Etham a akingauve. Sun teng achung uva Pakai meilom in akisongin, alikhun jan teng amasang uva meikouvin akidalin asalvah e. Hijeh chun sun le janin lam ajot thei ui. Sun nilhum lhumin Israel te chunga meilom akidalin, jan khovah vah in meikouvin akitolpeh e. Tunin keiman nangho hiche meilom a kapui nahipouvin, lhagao mei a, hiche lai muna natiu lhagao mei a kona keiman kapui nahiuve. Hiche gal a kona kapui galkai ni, nikho ho jong naheimil gam tauvin. Ahinla, hiche lhagao mei natiu nasulen jing uvin. Hiche nasuhlet chan uva, hiche lhagao mei mangcha a kapui ding nanam u kasemphat ding ahi. Hichu keiman kathupeh sa ahi. Chuna meisem u hi, kami Israel te sun le jan a meilom le mei a kana pui ahin. Hiche a chu nangho nam mite jong kapui a, hiche mei chu nasem u ahi. Tuni nasem kong u chu, hiche mei mama chu ahi bouve. Nanampiu salvahna dinga natiu ahi bouve. Chu keiman kana tepsa ahi. Keiman kakitepna banga kana puidohna ho, kana puidoh uva, kapui galkaina ho jong tunin aheimil jong na um tauvin. Ahinla tunin atahsan ho, hichelai a namei sem jal uvin. Hiche mei a chu kapui uva, nanampiu salvahna dinga hiche mei hi natiu ahin, china ho namkeu hilouva, vannoi salvah dinga keiman kathupeh lhagao mei chu ahi. Labu 35. Nangho kaumpina le, namei sem u, namei tiu, kathupeh banga nachonnau, kadonbutna ana ngaiphauvin. Labu 35. Einel a chu nel inlang, eidou a chu kidoupin Pakai. Nalum le napho kengin neihuhdoh loiyin. Nateng lungle in eihin delte khu khon neihuhhing din seiyin. Thadia eigo chengse chu noi nunin lang jumson. Kathina ding ngaito ho chu nungjam hen, kisulung u hen, kisulung u hen. Pakai kon vantil in deljam hen. Khohui a changsi kithe bang hen, alampiu muthim hen, nal hen, Pakai a kon vantil in del jing jing u hen. Ajeh beiyin thang eikampeh un, kalhah lutna din khu alaiyui. Hinla ahetlou kah uva, manthahnan aphah diu, athang kam uva oh diu, manthahna chu diu ahi. Chuteng Pakai jalin kipah ingting, eihuhhing jeh in nomsa nge, kalunggilin Pakai a, Vo Pakai, nang banga mi huhama kona mi lhasam koitoh a, bolsetea kona tahlel chulha aumpoi tinge. Migilou ten eidou nan thu aseiyun, kahetphah lou thilse eingoh ui. Thilpha jeng jong thilsen eithoh un, kadatmo behseh jenge. Adammo tengu lungkhamna khaodip pon sela, adamna diuvin an kangol jin, kunin kataopeh ji e, kasopi le kagol ngaitah banga taopeh a, nu puldou banga kaikoh a vahlele jia kahi. Kei genthei phatnin akipah jouvin, kavela akikhom uvin, eidaithang un, hetphah louhel mi jengin eideng deng jeng uve. Elbai nuisat bangin einuisat un, mitthip tenin ha eigil khum uve. Pakai, itih chan namo vet ding ham? Sakei tobang tia konin neihuhdoh in, neihuhhing loiyin, chuteng houbung kikhopna a thangvah ingting, amasang uva nangma vahchoi tange. Kamelma jouse ho khu, kalel, jouse ho khu kalelna chunga kipasah dan. Ajeh beiya eihotte khu kachunga kipa thanopsah hih helin. Odamin thu aseiphong uvin, chamdeitah chunga jouthu jeng asemthu uve. Akam bembemin eisamun, chi nathilse bol kamu tauve, atiuve. Pakai, nangin hiche hi namutan, otdoh dan, umthim dan Pakai, O Pakai, kipatnin neihuhhing, neihin hun. Pakai Pathen kadei hung pangin, O Pakai dih, nangin them neichanin, kamelmate kachunga kipasah dan. idei bangun ama khu isumang tauve tin kachunga kipahsah hih helin, kagenthei jala kipah thanomte hi lel uhen, kijumso cheh uhen. Kasanga phajoh a kigel ho khu jum le ja thoh in um uhen. Kei themchan ding dei jousen kipah o thongin sam uhen lang, Pakai aloupin alhachapa lolhin alunglhaipi tin sam uhen. Chuteng nadihna phong jaling ting, nilhum lhumin vahchoi inge. John 1:1. Nasim lhah u ngai, nangho atahsan dinga kaho, atahsan ho dinga kahopina. First John bung 1, athupi hinna thu. Hiche hi semtila umsa kajahsau, keihon mitna kamusau, chule khutna kathamsau, chuche hinna thudol chu ahin, hiche hinna chu ahung kilangdoh ta, kaphondoh u ahi. Keiho toh ikiloikhom heina diuva, kamusau le kajahsau chu naheng uva kaphondoh u ahi. Keiho hi, keiho kiloikhomna hi Pa le Achapa Jesu Christa toh kiloikhomna ahi. Kakipanau achamkim sohna dinga hicheng hi kahin sut ahi. Pathen hi khovah ahi a, ama sunga muthim aumlou hel hi. Keihon ama kona kajah uva, naheng uva kaphondoh u thu kithot chu ahi. Eiho ama toh kiloikhom a, kisei a muthim sunga ivale vang uleh, jousei ihiuvin, thutah dungjuiya natong lou ihiuve. Ama khovah sunga aum banga, eiho jong khovah sunga ivale vang uleh, eiho khat le khat kiloikhomna nei ihiuvin, Achapa Jesu thisana chonsetna changsea kona eisop theng soh u ahi. Eiho chonset neilouva ikisei vang uleh, eiho le eiho kilhem lha a, thutah chu isung uva umlou ahi. Eihon ichonsetna jouseu iphondoh vang uleh, ichonsetna jouseu ngaidam ding le thenlouna jousea kona eisutheng diuva, ama chu tahsan umtah le dihtah ahi. Eiho chonse louva ikisei uleh, ama chu ijou bol uva, athu eiho sunga umlou ahi. Nangho atahsan ho kathua kahoupina ahi. Keima napao vah kahi a, keia muthim um theilou banga vah chate nahi tah jeh uvin, vah chonna chon dinga keiman kathua kahoupinau ahi. Semtilbu. Semtilbu 1:1-3. Nasim lhah u ngai. Semtilbu bung 1, chang 1 na pat chang 3. Athupi, Pathen thilsem thusim. Semtil in Pathen in van le leiset ahin sem tai. Ahin leiset chu alim le agong bei thu akikha. A-op khum e, Pathen in kho hung vah hen ati le ahung vah tai. Tunin nahon hiche vah chu keia kon ahi. Keia kon lou vah aumpon. Hiche vah chate nahi theinau, hiche thua kona hung umdoh vah, hiche keima vah chu ahin, hiche thua kona chu keiman thilsem jouse kasem ahin, hiche thua kona chu keiman ijakai kahin sem a, hiche thua kona chu keiman tunia nangho nam mite kavil a, hiche thua chu keiman kahoupi a, hiche thu chu tonsotna hinna thu ahi. Ajeh chu keia kon lou vah aumpon, Ajeh chu kei a kon bou thutah aumin, chule tonsot hinna um ahi bouve. Nangho hiche vannoi muthim chonin chon hih un. Chu kei a kona ka kamchang thu a hung potdoh vah a chun, hiche vah a chun vah chonin chon un. Tun nangho ka umpi na le atahsan ho dinga keiman ka umpina, ka puina, ka lhonpina, ka thu a ka houpina, tuchana na chelhah nau, ka o a ka houpina, tuchan na chelhah nau, ka thu a ka houpi nau. Colossia 2 na sim lhau ngai. Colossia bung 2. Nangho ding le Laodicea khoa um ho ding chule tahsa phe a ka mai mukha lou hel ho ding geiya itobang tah a kihabol ding kahi jeh hi nahet diu kadei e. Hiche alungthim u akilhepbi thei a, ngailutna a akikankhom uva, hetkhenna lhingset ning jeng junga anei uva, Pathen selguh Christa chu ahetdoh nadiu ahi. Ama sunga chun chihna le hetna gou jouse akisel e. Hiche hi koiman seithem a nanel lhah louna diuva kasei ahi. Tahsa hin nalah uva lhahih jongleng, lhagaovin nangho toh kalhakhom in, kagahchah tah a napandat jiu le Christa natahsan jiu kipah in kasei jinge. Jesu Christa chu Pakai dinga nakisan u ahitah jeh in, ama toh hingkhom un, ama sunga jungkhouvin kisadoh un, nakihil bang uvin tahsan nan kiphutdet un, thangvah nan bulhingset uvin. Koiman chihguh lekha thepna le mihemte pehson doha lheplhahna theimo, moh thu homkeuva galhing banga nakaimang louna diuvin chingthei un. Hichu vannoi leiset chondan dungjui bou ahin, Christa a tobang ahipoi. Ajeh chu Christa sung, atahsa sunga chu Pathen, a Pathen hina chamkim soh a pansa ahin, vaipoh thuneina jouse luchang Christa toh nahinkhom tengule nangho jong chamkim ji nahiuve. Ama sunga chu nangho khutna kitan hilou, cheptan nahiuvin, tahsa phepu tahsa chu ponse selhah banga napai uva, Christa dinga chep kitan nahitauve. Ijeh inem itile baptize nachan uva chu ama toh kivuitha nahitauvin, Pathen in ama chu thina a athodoh kit, hiche thokitna chu tahsan jala ama toh thoukhom kit nahitauve. Nangho chu chonsetna thisa natahsa pheu jong cheptan lou nahiuvin, Pathen in Christa toh nacho hingkhom uva, ichonsetna jouseu angaidam soh ahitai. Eidoudal uva pang khutna kisun kihilna lhungpi danthu chu Christan anoimanga, hichu asummang soh in thingpel a akhetbeh tai. Christan vaipoh thuneina jouse ahoh lhasoh in, atahsa chun abonchan ajousoh in, kichentah in aphungjal e. Chuti ahijeh chun koiman anneh thu, donthei thu, kut thudol, lhathah nitdol ham le choldo nikho thudol hamin nachung thu u kholda hen. Hichengse chu ahung lhung ding thil ho lima um ahin, atahsa tahbeh chu Christa a umjo ahibouve. Themgao thilmu bang mu kisa a, ale lama kichonemsah vantil ho chu pou chibai boh nom mi koimacha nasan diu kipaman chu lahmangsah hih helun. Hitobang miho hi mihem lunggel lam jeng agel jeh uvin huilhoh mang thei bep ahiuve. Amaho chu atahsa pumpi Pathen thilgon banga akhantouna dinga tuhgoma kilmat soh guchin thagui chengse kigopsohna aluchang chutoh kimat lou ahitai. Vannoi leiset bulpi lhagao hoa kona ontholna dia Christa toh thikhom nahi tauleh, ibola leiset kihilna lhungpia pansa a hing ding goa nahiuvem? Tham hih in, tep hih in, tongkha hih in, kiti ho chu hicheng hi akimanchah teng, mangthah ji thil ho chu aseidoh ahi. Aboncha hi mihem thupeh le thuhil jeng ahi bouve. Hiche ho hin ki-engbol a hougutna le kichonnemsah, chule tahsa tibah engtima kitimna jalin chihna gong apon, ahinla tibah ho kitimna dinga imacha phachom louhel ahi bouve. Nangho kalhonpina le kaumpina, hiche kathuchanga kahoupinau ahi bouve. Lungmonna nanei tauve ti keima napau jong kahen. Nachunguva kakipah. Lungmonna nanei u, nachunguva kakipah in, napanlahna ho, hiche lhagao mei natinauva, napanlahna dungjui cheh uva keiman phatthei kaboh a, donlouva kakoi lou ding ahi bouve. Ahin nangho nachunguva kakitepna ipi thonkha em? Keima vilna kakamchang oja dinga hung ho chunga jong gol a dai nachunguva kachuhsah khapon. Naseipeh uvinge. Tunin hiche gol a dai ho mangcha a nangho suboi dingin vantil gilou engse ho akipanin. Ahin hichu keima henga phalna ahung thum u ahin. Natahsan til lai u hile keiman vang phalpi ponge. Hinla natahsan datnau le photchetna dingin keiman kana phalpi in. Hiche gol le dai jeh chun nangho kisuhmona nanei pouvin. Kisuhdatna le kisuhhat jo chetna namang tauvin. Natahsan nau photchetna dinga keiman kaphalpi chu, keiman kamuchen tan, nachung uva kakipah e. Lunga keima neitahsan na pau chu keiman kamuchen in, hiche jeh a chu keiman kaphalpi ahi bouve. Hiche leiset a jong nakipana diu keiman kakoipeh tan. Hiche leiset gu hilouva tonsot a nakipana diu, nachung uva kipana thuguh keiman kakoipeh tauve. Ahin tunin nahon veuvin. Kangailut kachate, nangho dingin keiman aphat phat chan thil ijakai kasuhtohpeh jingin. Ahin tunin veuvin, namelmateu khu hitobang hin aphat phat chan si lhagao gilou pa in amanthahna diuva gol le dai ho jong mangcha a, achung uva suhgimna le boina asosah jing ahitai. Nanghon vang keia kona lungmonna le kipana nanei jo tauve. Hiche khu keiman ladoh pong kating. Tu khang bou hilouva, akhang akhang a khang 10 gei a kakoi ding. Ajeh chu keima lungtoh a keima deilama ahung kihei theina diuva, milim semthu pathen dang ho le doi le ai ho mangcha a akilheina te ho angah tokah uva keiman hiche gotna khu ladoh pong kating. Kasuhpung be joh ding ahi. Keima in hol uva, keima ang kiseh a ahin bel phat nou le bou kasuhtang ding ahi. Nangho mi hampha nahiuve. Ka umpi a kalhonpi jing kalhacha teni. Amanin keima eibel dan u atahsan nauva kona, nangho nam sunga hiche milim semthu doi le ai le vantil gilouna tohna ho jouse suhmanga um ahitai. Hijeh chun keima nachung honin kakipana kaphong chim pon. Ajeh chu melmapa natohna kidoupi jinga panla jing chu keima lunglam ahin. Koi hile achihna mangcha keima eihol hon vang eimu thei ponte. Ajeh chu keima lhagao kahin. Eiho chun thutah le lhagao a eiho ding ahi. Nanampi chung uva kalung alhei in, hiche kalunglheina sanga chungnung jo chu kalhacha teni chunga kalunglheina achungnung in, ajeh chu kathu hinna thu thutah dinpi a, lhagao gilou engse ho kidintepi a, kagalsat jing ahi honin, tunin hiche thaneina achung hona keiman kakoi ahin, tunin achung hona thaneina chan nga in kakoi be e. Ajeh chu amanin jong kihet tauvin. Vantil dang hon kana koipeh a, kagal ana sat hon lai nikho ho keiman kahe jingin, kagal ahin sat peh honin, tunin gal hatpin kavantil Michael kakoipeh hon tan. Amanin jong akihet tan. Kavantil mun thuma kana koi chu mun nga in kabe tan ahi. Hiche Michael thaneina chu vantil gilou ho chung keu hitalouvin, mihing miphalou, thilse bol thei ho chunga thaneina jong kapeh tha ahitai. Chutabanga keima thaneina, kalunglhaina lhacha, vannoi leiset in tukhang in aumpon. Um jong um tapon tin. Ajeh chu hiche kalunglhaina jong hi achung honin atonsotna hijing ding ahi. Chujeh chun amani chunga aphatsah hon chu kaphatsah in, akipana hon chunga kakipah in, alunglhaina chung uva kalunglhai ding ahi. Ahin, hiche kalunglhaina le kakipana lhacha nei nam nahi tah jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu Ajeh chu nangho nam chunga kipah uvin. Ajeh chu nangho nam mite chunga vantil gilou hon thaneina aneite ho suhmang theina tha. Hiche gu chu hilouva, mihingte miphalou, namdangte a kona suhgamna ding le aphalou ho a kona vendoh theina tha jong amani a kona kapeh. Hitobang tha nei nam mite nahi tah jeh uvin kipah uvin. Nangho lungdong hih uvin. Namdang chunga jong thanei tahtah aume tin lungdong jong na um uvin. Keima lungsung lang vepa na Pathen u kahin, keiman kahesoh e. Hiche thaneina hi keiman kalunglhaina a chang dinga lom kati jeh a chang ahin. Nangho lungsuhto in boi hih uvin. Naboinau, nalungthim u keiman kahe. Lungsung lang vepa keima kahin. Khat kahet tobanga napumpi uva kahet ahi. Tunin nangho gelin mu jong namu tauvin. Keima panhuna kavantil ho ana solpeh louva, lhagao gilou ho ana kidintepi lai nikho chu ana gel uvin. Hiche lai chun keiman vantil khatcha kana koipeh pon. Atahsan nauva keiman patepnan kana dinsah uvin. Amau mihing lunggel a keima eitahsan nauva chun, hiche chana hi nangho nam mite le hichan geiya keima hung kiphonna thei a, keima tahsanna ina bot uva, keiman kana vet lai nikho ho geldoh uvin. Job kana patep banga chana keiman patepna kana nei ahin. Chulai nikho chun keiman vantil khatcha kana koi pon. Ama mihing tahsanna kiuvin keiman kana jangin. Ama mihing kipehnan keiman kana jangin. Amahon keima eibelnau le akipehnauva chun keiman kana puihoijin. Ahin tunin vang amaho thahatna le tahsanna kiu hilouvin, achunguva vantil kakoipeh hi lomtah ahin. Ajeh chu hiche patepna chu amaho achang le ajouva ahitauve. Tuhin amaho tahsanna bou hitapontin. Tunin amani tahsanna vang, amani tahsanna bou hitalouvin, vantil hattah keiman kakoipeh ahitan. Mani tahsanna bouva natong hitalouvin, van thahatna, vantil hattah, Michael vantil kakoipeh a, hiche thahatna chu amani deilam lama natong ding ahitauve. Kana tong ding ahitauvin. Ahin thohnau, ahung lunghemnau jong asot tan. Peh dinga loma keiman achunguva kakoipeh ahitai. Hiche chun vantil gilou ho, Satan engse ho chung bou hilouvin, mihing lungthim se le namdangte hin suboi thei a kona jong vannoi thahatna sanga thahat jo thaneina keiman kakoi tha ahitai. Nahon ana ngaito uvin, achung uva patepna le thuhna kapeh ho tunin apal galkai tauvin, patepna keiman kakoi ngai pon, hinla achung hona kakoi patepna le thuhgimna te ho tunin apal galkai tauvin. Hiche apal galkai uva achan diuva lom keiman kakoipeh chu apal galkai tauvin. Achan diuva loma pha kasah chu keiman kakoipeh ahin, chang dinga loma keiman kakoi chu chang ahitauve. Chu nangho hiche thaneina hi amani kichoisangna ding le kihisahna dinga keiman kapeh ahipon. David thusim chu veuvin. Goliath thana ding lungput anei chu hiche chapang chun ama lungput in neipon tin, keiman kapeh thanei tah Michael Vantil alungsunga natong a chun thangamna lungchang chu apeh ahibouve. Hiche thaneina chu keiman tunia amani kapeh ahitai. Hichun natna keu hilouvin, vantil gilou ho keu hilouvin, mihem lunggel phalou, thilse ngaito ho thajona thei tha chu ahi. Achung hona kalunglhaina hiche leiset a bou hipon tin, atonsotna kacha le kalhacha hihon ding ahi. Ahin, iti hamphatna hampha nahitauvam? Nangho nam mite chunga hiche hamphatna hi, nangho nam mite, nangho jouse mi hampha nahiuve. Kipah uvin. Ajeh chu tunia kaphattheina nachan diu, nachan ho, nasim ho le nageldoh ho, nagel ho hi keiman kateppeh le kaphattheina toh tekot hoi ahipoi. Nachan diu toh tekot hoi ahipoi. Natu nacha khang u khangson, khangson, khangsom geiya kaphattheina kakoipeh ho. Hiche vantil thaneina nangho nam mite changa nahitauvin. Hiche thaneina chun natu nachateu khangsom, khangson, khangsom geiya nahin juiuva, nahin umpiuva, chang ding nahitah jeh uvin, kipah uvin. Hiche phattheina thu kaphon laitah in, chulai muna ahin ve ho lah a, alungthim kikhel a, lung kisihna neiya, ngaidam kithum nom jong aume. Ama chihna ana kisonpi a, ana ding mi, kigeldoh a, kihedoh a, ngaidam hin kithum nom a jong hung um ding ahi. Vantil hon alungchang asuhkhah ahi. Ima jousen phat nanei a, sun aum a jan aum banga, aphat chacha keiman kahin pui ding, kangailut, kanam mite nahiuvin. Hijeh chun nangho, hiche kipana le lungmonna nanei pau, keiya kona lungmonna nanei pau hin, hing uvin lang chepi joh uvin. Hiche tahsan thudol a hin nangho kisaboi tahih uvin. Ajeh chu hiche tahsan thudol a nakisuhboi teng uleh nalinglau jiuvin. Nalungsung uva keima intheng nasunoh phah ji tauve. Hijeh chun hiche tahsan thudol a nangho kisuboi louvin. Keia um lungmonna le kipana nanei pau chu chepi jo tauvin. Atahsan lou ho jong keiman kateppi phat ahin pal thotho ding ahi. Tuni kamchanga tahsa a, a-o a kamanchah pa chunga hamphatna hi, iti hamphatna hampha ham? Iti hamphatna hampha hitam? Ahi. Keia dinga tahsa le lhagao hi kana semsa mong ahin. Hamphat chu ama dinga achan lom jong ahin. Ahi dih jong ahi e. Ahi ding jong ahi. Ahi ding jong ahi, ahi ding mong jong ahi. Ahin, hiche tahsa lhagao keiman kamanchah dinga kana sem ahin, iti hama hampha hitam? Ahin, hiche tahsa kamanchah kama kona hung potdoh, kathu ja a tahsan ho hi, hiche sang sanga iti hama hampha nahi tauvem? Hiche kathu phongdoh dinga kamanchah, ka-o ja ho, kathu phongdoh dinga kamanchah, ka-o ja ho, kamanchah ho, iti hama hampha nahi tauvem? Nangho mi hina keiman kana lhan ahipon. Hiche kamthenga hung potdoh kathu seiphong dinga kamanchah ho, iti hamphat nahi tauvem? Keiman nangho mi hina kalhen nahipouvin, tuni nikho a manchah dinga chihna kana peh ho, tunin nachung uva kalung alheijin. Nachihnau, keiman nachihnau mun thuma kakoi be a, kapeh be ding nahiuve. Ajeh chu keima thuchanga mi tampin lhagao oivana aneitan, nachung uva kalung alheije. Tun jong hiche kapeh a kona hi, mi tampin hiche hinna chu anei be uva. Masanga ni mun nia ja ho chun mun soma hin ja theina dinga, hiche chihna le thaneina chu nangho kapeh nahiuve. Ajeh chu hiche keiman kapeh chihna a kona hilou chun, kathu, thutheng hinna thu hi ahina banga aphondoh theilou ding ahi ti chu, vannoi kapeh kathu a jong kana koisa ahitai. Hiche chihna chu keiman kapeh nahiuve. Kami Israel te kana pui banga, Aaron kamtheng kana manchah banga, hiche kamtheng a kona hung potdoh kathu samphonga pang kalhacha ho, Aaron kamtheng kamanchah banga hiche thaneina chu nangho kapeh nahiuve. Vannoi leiset a tahsa kalhen nam mite tailou, hiche thilpeh hi nangho nam mite bou kapeh ahi. Hiche kapeh ho hi tahsa gou ahipon, kalhacha teni kapeh, van gou kapeh chu ahi. Nangho a kipana le lungmonna hinna chu atonsotna um jing ding ahi. Kamthenga kona hung potdoh kathu seisona kamanchah kalhachapu chihna kapeh. Athumin kakoi be in. Lhagao mangthai ho kangsunga ahin puilut jinga, ahin puibe jing theina dinga, achan dinga lom keiman kakoipeh, achunga kapeh ahi. Hiche thilpeh thaneina hi Mosi kana peh thilpeh chu ahin. Chonnemna le vaihom themna jong ahin. Mite puihoiya kangsunga ahin lhut jing theina dinga thaneina thilpeh achan dinga lom kapeh ahi. Amihing lunggel hoa konin keiman hiche achan dinga lomin kagel tan. Lhagao mangthai tampi ka angsunga ahin lhut tan. Ajeh chun, hiche chonnemna le chihna hi amun thuma kakoipi be ahitai. Chihna le vaihom themna le hiche chonnemna le vaihom themna le chihna chonnemna hi amun thuma keiman achunga kakoi be pi ahi. Ajeh chu keima lunglhaina sudoh tan. Keima kipana lhagao mangthai tampi ka angsunga ahin lhut tan. Keima lunglhaina lhacha natong nanei jeh uvin kipah uvin. Ajeh chu keima lhagao ka angsunga nahin puilut u hi keima kipana le lunglhaina pen ahi. Ahin keiman tunia nangho chunga hiche kipana chu koilou dinga neigel u ham? Mopohna nachan ho keima thupeh banga nachan u chu, natohnau chu nachunguva keima lunglhaina ahi. Kalhacha ho le ka angsung hin bel a, nangho mitlhia kona hi keiman nanampiu katundoh a. Nanampiu hi hiche aphalou hoa kona kahoidoh a. Aphalou ho natohna kona kahoidoh a. Namitlhiu hi tunin nanghon hun le pha nasa tauvin. Ahivangin, hiche hi nasit diu ahibouve. Kipana nikho le hiche namitlhiu hi nahin tekah theilou diu ahi. Natu nacha khangva hiche phattheina hung lonlut tengle, tunia namitlhiu nasen dungjuiuva keiman kahin tepeh ding. Hiche nikho teng chule nahin sit diu ahi. Hiche kipana chu, hiche phattheina chu vannoiya sanga chungnung jo phattheina hung hi ding ahi. Hiche hi nanghon mihing lunggel a gel jong na um uve. Hiche mihing phattheina seidoh a gel jong na um uve. Keiman hingjing Pathen ijakai sunglang ve a diu. Uve. Tuni nangho mihem lunggel banga vet ding hile nangho nam mite hi keiman lheng pong kating. Nangho nam mite chunga kaphattheina jong chupon tin. Nangho nam mite chunga kavil nau le ka-o najah u jong, nangho nam mite chunga chu dingin keiman phal pong kate. Ahin nangho lungkisihna neiya, napu napa teu khanga pat a lungkisih a ka angsung hin bel nam mite nahi jeh uvin, lungsung vepa na Pathen u kahi jeh in, keiman kahin lhen nahi bou. Tunin nangho vang nam neovin nakisim nalai uve. Ahin van mite vet dingin, chuleiset mite jouse lah a nangho banga phattheina kalonsah dinga kasem nam aumpoi. Nangmaho nam neopen in nakigel nalai uvin, van mite vet dinga Pathen in angailut nam lenpen nahiuve. Nangmaho mihem lunggel mitvet in nam neopen le nam lhompen in nakigel uvin, keima mitvet le van mite vet dingin vang nam lenpen le atampen in kamu uvin. Ajeh chu lungkisih a ka angsung hin bel a van mite le keima mitvetna, lungkisih a ka angsung hin bel jahna kavet u ahin. Tunin ka angsung hin bel a lungkisih a atampen nam mite nahiuve. Hitabang ka angsung hin bel a avilna chang namdang umlou ahi jeh in, keiho mitvet in nam lenpen nahiuve. Atamin kavepon, vannoi leiset a chi le nam tampi kasemin, hinlah anam a keima angsung hin bel a lungkisih nam aumpon. Nangho vang thilsem ho kisem masanga pat a kadeilhen nam mite nahi jeh uvin, napu napa khang uva pat in lungkisih in, lungkisih lungput pu in ka angsung nahin bel uvin. Ami jat in keiman kasimpon, lungkisih lungput pu a um jatna keiman kasima kavet ahi bouve. Lungkisih a ka angsung hin bel ho jatna keiman kasim ahi. Tahsa a kanam deilhen kami Israel te ahin, lhagao a kanam deilhen nanghon nakihet pouvin. Ajeh chu lungkisih a keima angsung nahin bel uva, ka-o tahsan a namitlhi senna ho keiman kasima, kalunglhaina chu keiman kasim ahi. Ahin keiman nangho nampi lentah khat kana tungdoh in, keiman ami le anam a lheng louvin, amaho natoh phat jeh in, keiman khat le ni natoh phat jeh in anam u kana lhengin, khat le ni natoh phat jeh in keiman anam u kana tungin, apu apa teu khat le ni kitahna jal in keiman nam lentah khat kana tungdoh nai. Ahinla amaho chunga kaphattheina chu sangin, nangho nam mite kaphattheina nachung uva kakoi alethumin atamjon. Kahin tun ding nahiuvin, hiche chu nahin nai pan tauve. Nangho vang lhagaova kanam le kacha nahiuvin. Chiphattheina amaho chunga sanga mun thuma tamjo in nangho chunga keiman kakoiyin. Nahin nai pan tauve. Nahon nanai pan tauvin. Hijeh chun, hiche namaitiu jong lhadai louvin pang jing uvin lang. Ajeh chu hiche namaitiu nangah uva le muthimin nahin lokhum kit uva. Hiche muthim chun nahin lonvuh khum kit dingu ahi. Hinla hiche namaitiu nangah lou laiseuva, nanam sung uva salvah a, nangho nam keu hilouva, vannoi salvah thei ding meitih nahiuve. Nagal diu jong kisaboi tahih uvin. Thaneipen, galhatpen Michael Vanthil kakoipeh uvin, nanam u vengtup ding ama kisalal jinge. Ma keiman katundohsah ahitai. Mite dou dingin koimacha kipan pontin. Vantil gilou hon khat tou hin tildoh jongle, hiche kidintepi dinga chu nam hattah a keiman kakoipeh nahiuve. Nagalmite jeh uvin lungjinna jong nanei tapouve. Achung uva hem le thal a galdou ding jong kisaboi tahih uvin. Ijeh inem itile, galhattah Michael Vanthil keiman kakoipeh uvin. Chusanga chu amaho joh lungjinna le hesohnan abom u ahitan. Amaho le amaho kah a kihoutoh mona le boina lhung jing ahitapouve. Keima thutep ho khatcha thon ponte. Kana seisa ahi. Nangho chunga galbol dinga kisa koi um uvem? Amaho le amaho kah a thisan so dinga kigo a vantil gilouvin akah uva natoh ahitapouve. Nangho vang nachung uva van Pathen kipana changa Pathen chate nahitauvin. Iti amaho le nangho kikah a keiman kakhanda ding ham? Tahsa kanam deilhen, kami Israel te toh namdangte kah a jong kikhetna kakoi thei a le, kangailut kachate kanam deilhen, ka-oja kavil kachate toh namelmate kah uva iti kikhetna kakoi da ding ham? Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, keima sihnei langnei tah Pathen kahi. Eikhohsah chan a chu keiman kakhohsah ding. Keima eikhohsah a, eingailu ho dinga keima kisa jousa kahi. Keima eikhohsah louva, Pathen dang milim ho, milim doi le ai khohsah joh ho toh nakah uva iti kikhetna kakoi da ding ham? Sumangthai ji le hiche ho chu sugam ji ahi tia khangkhang a na Pathen u hingjing hatchungnung keima kahi bouve. Hichea konin jong atah le alhem nahon hekhen thei tauvin ati. Hichea konin jong hekhen thei tauvin ati. Hingjing hatchungnung na Pathen u keima vilna changa ka-o ja a kipana dimset nahi tauve. Ahinla amaho khun milim semthu doi le ai houva kilhei keima dehna le douna kisa ahitauvin, ahou u a Pathen u mangcha a keiman gotna le suhgimna kachuhsah ahi. Keima eibel kachate nangho mi hampha nahiuve. Keima atil a pat a kiti, keima ngailutna a dim, ngailutna a pui, ngailutna veng jing, hingjing hatchungnung na Pathen u kahi bouve. Tunin keiman nangho din thuguh khat seiyin kate. Nangho ngaiphauvin. Kamanchah kasohpa Elijah. Ama hinkho tunin nahon gel uvin. Achang kiuseh a keiman kadinpi a. Ahin, hiche Baal themgao ho, doithu manga ama hina kisong ho, 450 chu keima thahatna mangchan keiman achang cheh uvin kathasah in. Tunin kasohpa Elijah achanga keima eitahsanna, hiche milim semthu hou ho, doithu hou ho, hiche thempu hinna le thisan long kalahsah ahile, tunin nahon namelmateu ale som le ja nangho sangin tam jongle, nahon nakisonpiu keima hingjing na Pathen u, keima thahatna kona chu amaho suhgamna le thagamna theitha chu keiman, keima eitahsan ho, nangho chunga hiche thaneina chu kakoi ahi. Keima thaneina mangcha a kasoh Elijah kahen tumsah a, chat theilouva aum nung u ahetchen phatna hangsan tah a asap thei a, akou thei ahin, hiche toh kibang chatna chu keiman kapui nahiuve. Kouvin na Pathen u. Hoiya um hitam na Pathen u? Ajeh chu keiman a Pathen u, keima thaneina a kihentom kasoh Elijah kahetsah phat in aman hangsan tah a, hoiham na Pathen u hin kouvin tia asap ngam ahi. Tunia jong hiche nakisonpiu hatchungnung na Pathen u chu, hiche Pathen chu keima kahin. Hiche bang chan a chu keiman kapui nahiuve. Tunia nasugam diu vantil gilou ho jong kalhacha teni mangchan hentomin aumin. A Pathen ho aholmo uvin, chat theilouvin aum gam tauvin. Hiche toh kibanga chu keiman kapui nahiuve. Nangho chunga galbol dinga akigot chan uva hamsetna achung uva chu ding ahi. Amaho kah a kitomona le kihetthem louna lhung jing ding ahi. Hinlah lunghei a, nangho ding gel a, lungphapu a ahung bohkhup teng uleh bou, keiman hiti ho chu kalahdoh ding ahi bouve. Achung uva lungkisihna anei tokah uvin, hiche hamsetna ho keiman ladoh pong kating, kakoi jing ding ahi. Nangho chunga phattheina khang 10 chan a kakoipeh. Hiche leiset keu bou hilou, tonsot a kakoma nagoulo diu phattheina kakoipeh ho, keiman nangho chunga jong ladoh pong kating. Amaho chunga hamsetna kakoi ho jong ladoh ponge. Lungkisih a aum teng uleh bou kalahdoh ding ahi. Nangho sunga jong atahsan lou hon eihin bel tokah uva, chuna melmateu thisan so lungput anei ho jong um jing ding ahi. Namelmateu chunga thisan so lungput aputna ho kalhunsah ho jong mang deh lou ding ahi. Ahin nangho tahsan ho vang nakipanau hi, hiche van kipana nalungsung uva kamu tah jeh in nachung uva kalung alhai e. Namitlhi uva kona nanamu jong katundoh a, natu nachau jong phatthei kalhunsah ding ahi. Nachung uva lunglhaina le kipana tonsotna kakoi banga, kavantil ho jong kakoipeh uvin, tonsotna nalhonpi jing diu ahitai. Nagal diu le hiche vannoi thusim hon kisaboi hih uvin. Hiche vannoi thusim hon nangho din aneo val in. Tunin nangho thusim ho joh hi vannoi miten ahin sim diu ahi. Vannoi miten ahin sim uva, ahin het uva, ahin kipapiu nam mite. Hiche vannoi miten ahin het jeh uvin kipah hih uvin. Hingjing Hatchungnung Pathen in alhen le agoulou ding chate nahi jeh uvin kipah jo uvin. Lhagao a kipana nanei tah jeh uvin, tuni nikho phat ho jong hi nasit thei tauve. Hiche vannoi leiset thil dang ho jouse sanga mantam jo phat in nasit thei tauve. Hiche nikho le phat ho hi nikho khat teng le nahin lhangai. Nangho kipana sangin van miten ahin kipapi nau asang jo e. Nangho nam ana lheng hih leng, namdang te jong keiman sem pong kate. Hiche nikho phat naman u jong hi umlou hile, nikho dang phat ho jong koi pong kate. Ka nam deilhen ka chate nahiu aphotchenna hi. Nanam u jong keiman kasem tup ma katun ding ding ahi. Hiche kah sea nachai pontin, bei jong bei ponte. Keiman kasem phat a katun ding ahi. Keiman nadalha pouvinge. Ka umpi jing ding nahiuve. Ka o a kahung vil kit ding nahiuvin. Hettohsah aphat, hettohsah a Gabriel kahin sol ding ahi. Keima che tange. Henge, Pathen i vilnau, pungkah li lhing deh chet eihoupiuvin. Lasa, ahilouleh la taokhomna nanei da tautin jan jong hung khat tan. Pathen koma kipa thuseina taona hin nei kating, chuchu i kikhennau hung hitante. Lunggil chetna ho hung kiging uvinang, taote, Pakai. Kakipah uve, Hepa. Kanam pumpi uvin kakipah uve, Pakai. Na o kajao anom e, kakipah uve. Nom kasa uve, Pakai, mi hijat ten thipchetna neihoupi nau kangai thei u. Kalung u alhai e Pa, kakipah uve, nangma lunglhaina jong ahi. Tuna neihoupi nau kanam sung uva chi banga hung keh a, Lhagao mei tihkhom jinga, neipuinau aguilhun kahsa lungkhat a nana tongkhom jing thei dingin kanam pumpi u man neipui uvin lang. Satan natohnate, mihem a kon, Satan a kon chi chom chom ho galjona jong neipeh uva, kanam pumpi uvin lungkhat a nakom kalhun theina diuvin khatchet neiumpi kit uvin jong katao uve. Neivilnau kipa thu sim joulou kaphong uvin, mailama neihung vil kit diu kinemin kangah uvin, nakoma kipa thu seiyin thangvah pumin kabonchauvin Nazareth Jesu minin kahung tao uve.